Oke pemirsa, selamat pagi. Kita kembali dari Tongkonan To Durian ini dalam rangka upacara Rambu Solo' almarhumah Nenek Api yang pada hari ini akan dilaksanakan seluruh rangkaian kegiatan pemakaman. Ya, kira di saat ini jenazah sudah akan diturunkan dari Saba' sumpu do tu ke sala mengkaloi. Ibadah. Ya, pemarang ni dari Tio kami. Ya. Dari tarun tokkabangi, pakalolo lako dolo, saba' sumpu to langngan lukke. Ya. Ya, la susi makasiapa to rampo namai inde to sali inde. Dao mami balikki. Ya. Ya, ho. Apa teman-teman ini? Di sini pelaku. Amela betul. Ya. Anu kilangi pelaku bulian sama tau tasia kama. Dekuari manu ki ketana le pelaku bulian. Ya, aku pagane lako dolo sabale foto-foto. Pagane siami lako tu bulian. Ya. Taramu imande bang wis sapali dengan sama. Iya, pagane lako bulian na. Oh. Palu, palu, palu. Oh, na. Dena kesiakan panangan, baik, yo. Yo, angkami, wei. Yang paling naik tukang nanti, si tukang ini datang dari rokok dapat dua, dua, dua. Si Tio ni. Yo. Kenapa bukan? Oh, iya, tanah lama ada mati dari bahasa. Empa mau nak balik ke dolo tu bulian tu, anu sama layo to siala. Anu kuna bari te di kua. Denno upa' te mai paranakan de balo jong alunna membaka kapupu kalle-kallean jong mai. Tandai tu, anu, na, Charlie. Umba kami. Situ kau ni, ya, bantui, bantui. Ya. Tibaliang mai, balle tu do, misalnya mani plastik. Antasan nama tarungkan dalam bangki ke plastik itu ke balle. Papadaan, daripada lubang itu jangan metallo. Ya, oke, baik. Asalan na, tasan na lano, na ya lebang sia sule dako na. Ya, palakoi nasang itu bulianna, pagana ilako, na melo-melo na roa, sotingan. Oh, tapi kamu tidak baik, ini orang kerja yang penting kan, aturan aja. Papada-pada lalu nasang itu bulianna, dan nang sisi rabang. Oh, peko. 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 Oh, peko. Peko. Bebmi tu meja iti, oh. Tabe, oh, langsung. Ya, apa? Iara katolola tama-tama papadalon-dalon tampakna, saba' na pura kusuka' matu, kupapadalon nasang kalandona, padalon nasang tu kondi'na. Ya. Inde pela sulukang tu kondi'na, Andre. Lalu matu tolo ma'kor dako' ke ma'ibadah ki daftar memang mi. Mi melati melo, tanna la niringi ki orgen dako', na nen tandai tu kumua na melo kamaranna to si anu. Mbo na pake, la pake bangki orgen na iringi, na sambui akkada kena to. Mbo la napatorang salana sia anunna ke melona ke la diiringi orgen. Siapa Jansen? Iya, mete kondi ini sangalla misa e. Le. Iya. Sebelum kita masuk dalam ibadah, yang mau membawakan puji-pujian supaya segera melapor. Iya. Oke, baik pemirsa, kita jeda dulu. Kita akan masuk di rangkaian ibadah. Kita akan kembali di live kita dalam kegiatan ibadah sesaat lagi.